Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 108 hingga ayat 110 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِم مَّرْجِعُهُمْ فَيُنَبِّئُهُم بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ayat 108. Dan janganlah kamu maki apa yang mereka seru selain Allah itu, kerana mereka akan memaki Allah pula dengan sebab tak ada ilmu. Seperti demikianlah telah kami hiaskan bagi tiap-tiap umat akan amalan mereka. Kemudian itu pada Tuhan mereka lah tempat pengembalian mereka. Maka dia akan menerangkan kepada mereka apa-apa yang telah mereka kerjakan itu. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَتْهُمْ آيَةٌ لَّيُؤْمِنُنَّ بِهَا قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِندَ اللَّهِ وَمَا يُشْعِرُكُمْ أَنَّهَا إِذَا جَاءَتْ لَا يُؤْمِنُونَ. Ayat 109. Dan bersumpahlah mereka dengan nama Allah sebenar-benar persumpahan jika datang kepada mereka suatu ayat, sungguh-sungguh mereka akan beriman. Katakanlah, ayat-ayat itu tidak ada, hanyalah pada sisi Allah, dan tidaklah menyedarkan kepada kamu bahwasanya ayat-ayat itu apabila datang mereka tidak juga akan beriman. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Ayat 110. Dan akan kami berpaling-palingkan hati mereka dan pandangan-pandangan mereka sebagaimana mereka tidak beriman sejak pertama kali, dan kami biarkan mereka di dalam kesesatan itu pada kebingungan. Di ayat yang telah lalu, Allah telah memerintahkan kepada Rasulnya supaya jalan terus mengerjakan dakwah dan jangan pedulikan macam-macam kata dan permintaan dari orang-orang musyrikin itu. Nabi disuruh sabar dan memperbanyakkan maaf, sebab persediaan dan alat menerima yang ada pada manusia tidaklah sama, selalu bertinggi berendah juga. Rasul hanya menyampaikan, bukan memaksakan, pemberi petunjuk, bukan menjalankan kehendaknya dengan kekerasan. Yang akan menumbuhkan iman di dalam hati manusia hanyalah Allah sendiri.
Setelah itu Allah menambah lagi peringatannya. Dan janganlah kamu maki apa yang mereka seru selain Allah itu, kerana mereka akan memaki Allah pula dengan sebab tak ada ilmu. Di ayat ini diperingatkan pada sekalian orang mukmin bahawa berhala yang disembah oleh orang jahiliah itu janganlah dimaki atau dihinakan. Lebih baik tunjukkan saja dengan alasan yang masuk akal bagaimana keburukan menyembah berhala. Tetapi jangan berhala itu dimaki atau dicerca. Sebab kalau pihak orang-orang yang beriman sudah mulai memaki-maki atau mencerca dan menghinakan berhala mereka, tandanya pihak kita sudah kehabisan alasan untuk memburukkan perbuatan mereka. Dan kalau berhala yang mereka sembah dimaki oleh pihak muslimin, nescaya mereka akan mencerca dan memaki pula apa yang disembah oleh orang-orang yang beriman. Yang disembahkan oleh orang-orang yang beriman tidak lain hanyalah Allah. Maka oleh kerana jahil tidak ada ilmu tentang Allah, mereka nanti akan memaki Allah pula. Padahal ada ilmu tentang Allah, mereka nanti akan sebagaimana dimaklumi, orang-orang yang menyembah berhala itu mengakui juga bahawa Allah Ta'ala tetap ada dan tetap esa. Mereka menyembah berhala, kata mereka, hanyalah untuk perantaraan saja yang akan menyampaikan permohonan mereka kepada Allah. Tetapi kalau lantaran hati mereka telah disakiti sebab berhala mereka dimaki dengan tiada apa pertimbangan ilmu lagi, akhirnya mereka pun memaki Allah. Sakit hati mereka kepada kaum muslimin yang memaki berhala mereka balaskan dengan memaki Allah. Dengan demikian, keadaan tidak akan bertambah baik, melainkan bertambah kacau. Kalau mereka memaki Allah kerana membalaskan maki orang beriman terhadap berhala mereka, nescaya orang Islam yang memaki itu tidak lepas dari dosa, sebab mereka yang memulai. Ayat ini menunjukkan bahawa memaki kerana perbezaan pendapat atau pendirian tidaklah menunjukkan bahawa orang-orang yang mengerjakannya itu adalah orang yang berilmu. Di dalam bahasa Arab, yang diartikan di dalam bahasa Malaysia ialah yang memulai lebih dahulu itulah yang lebih zalim. Pengajaran ini dapat diperluaskan lagi menurut hadis yang dirawikan oleh Bukhari dan Muslim dari Abdullah bin Ammar, berkata Rasulullah SAW, Bismillahirrahmanirrahim, termasuklah dosa besar seorang mencerca ayah bundanya. Maka bertanyalah mereka, Ya Rasulullah, adakah orang yang mencerca ayahnya? Beliau menjawab, dia memaki ayah seseorang, lalu orang itu memaki ayahnya pula. Lalu dimakinya ibunya, dia pun membalas memaki ibunya pula. Orang Islam terikat dengan larangan yang keras itu, terutama jika berhadapan dengan zending-zending dan misi-misi Kristian. Kadang-kadang di dalam melakukan propaganda agama mereka, tidaklah mereka merasa keberatan menyakitkan hati kaum muslimin dengan mengatakan Nabi Muhammad SAW Nabi palsu, Nabi syahwat, kepala perang yang ganas, menyiarkan Islam dengan pedang dan sebagainya. Malahan kadang-kadang lebih kasar dari itu, ada yang berkata bahawa Nabi Muhammad itu mengharamkan daging babi sebab dia sendiri amat rakus makan babi. Nescaya sakitlah hati kita mendengar kata-kata yang demikian. Padahal kalau kita balas dengan memaki-maki Nabi Isa Al-Masih alaihissalam, kita pun keluar dari Islam, menjadi kafir. Sebab Nabi Isa meskipun mereka anggap sebagai Tuhan, namun bagi kita, beliau adalah salah seorang Nabi dan Rasul yang kita imani dan muliakan. Sedangkan membalas maki mereka kepada Muhammad SAW dengan memaki Nabi Isa lagi berdosa besar. Apatah lagi apabila kita yang memulai memaki Nabi Isa, lalu mereka balas lagi dengan memaki Nabi Muhammad SAW. Nescaya kita memikul dosa dua kali, yang kedua-duanya besar.
Pertama, memaki Nabi Isa alaihissalam. Kedua, menyebabkan orang lain memaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila orang Islam memegang teguh agamanya, tidaklah mungkin terjadi pertengkaran yang mengakibatkan maki-memaki. Di dalam ayat sudah diisyaratkan bahawasanya perbuatan yang demikian hanya timbul dengan sebab tidak ada ilmu. Sebagaimana pepatah yang terkenal, kalau isi otak tidak ada yang akan dikeluarkan, padahal mulut hendak berbicara juga, maka akhirnya isi ususlah yang dikeluarkan. Demikian juga orang Kristian yang memegang agamanya dengan betul, nescaya mereka tidak akan memakai perkataan yang dapat menyakitkan hati, kebohongan dan makian di dalam melakukan propaganda agama. Mereka, sebab salah satu isi Injil yang mereka pegang ialah kasihnilah musuhmu. Love. Kasihnilah musuhmu. Ada 2-3 macam asbabun nuzul terhadap dalam kitab-kitab tafsir yang kesimpulannya adalah bahawa memang pernah kejadian kaum muslimin tatkala di Mekah memaki dan mencela dan mencecer berhala-berhala kaum musyrikin itu. Maka lantaran sakit hati berhala mereka dimaki, mereka maki pula lah Allah, sebab kaum beriman menyembah Allah. Maka datanglah ayat ini, larangan kepada kaum muslimin memaki berhala mereka, supaya mereka jangan memaki Allah. Tersebab bodoh tak ada pengetahuan. Tegasnya, jangan berlawan dengan orang bodoh kalau engkau berakal, sebab akhirnya engkau jugalah yang akan terpaksa mengalah. Jangan cari pasal dengan mereka. Seperti demikianlah kami hiaskan bagi tiap-tiap umat akan amalan mereka. Lanjutan ayat ini menegaskan lagi kebiasaan jiwa tiap-tiap golongan umat, iaitu selalu merasa bangga dengan kelebihan dan keutamaan yang ada pada mereka. Segala amal perbuatan mereka dihiaskan, artinya dirasa paling bagus, paling baik, paling betul. Lantaran telah dihiaskan dalam hati begitu rupa, maka amal yang betul diangkat-angkat dan ditunjukkan setinggi langit. Yang 10 dijadikan 100 dan amalan yang salah dibela mati-matian supaya dipandang betul. Pada pokoknya ayat ini menerangkan bahawa rasa bangga dengan usaha sendiri itu adalah ditanam oleh Allah sendiri dalam tiap-tiap umat. Dapatlah kita rasakan bahawa penghiasan begini ditanamkan Allah untuk menjaga nescaya kebanggaan dan hiasan itu dapat membawa kegelapan. Adat jahiliah pusaka nenek moyang yang nyata salahnya tidak masuk akal sebagai menyembah berhala tentu akan dipertahankan juga sebagai umat Arab sendiri. Di zaman jahiliah dihiaskan bagi mereka kebanggaan kabilah, kebanggaan berhala. Setelah datang Islam, di kalangan mereka lah timbul Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dengan bahasa mereka Al-Quran diturunkan. Hal ini bolehlah dibanggakan kerana telah dihiaskan Allah kepada mereka. Tetapi kalau Nabi Muhammad SAW dibanggakan oleh orang Arab sebab dia bangsa Arab, padahal amalan yang beliau ajarkan tidak diamalkan, atau orang Arab berbangga sebab Al-Quran berbahasa Arab tetapi tuntunan Al-Quran tidak dituruti, sama sajalah keadaannya dengan perhiasan yang dibanggakan orang di zaman jahiliah. Di ayat ini kita bertemu bahawa amal itu dihiaskan Allah pada suatu umat. Tetapi di ayat yang lain kelak kita akan bertemu pula bahawa syaitan pun turut menghiaskan amalan yang jahat pada orang yang diperdayakannya. Sebagai tersebut dalam surah Al-An'am ini sendiri, ayat 40 dan ayat 137. Surah Al-Anfal, surah 8, ayat 49. Dan surah An-Nahl, surah 16 pada ayat 63. Dan surah 27 dan ayat 24,
atau surah Al-Ankabut. Kemudian itu, pada Tuhan mereka lah tempat pengembalian mereka. Maka dia akan menerangkan kepada mereka apa-apa yang telah mereka kerjakan itu. Ujung ayat 108. Maka bolehlah mereka bangga menerima apa yang dihiaskan oleh Allah, dan jangan merasa bangga menerima apa yang dihiaskan oleh syaitan. Selama masih hidup di dunia, berlomba-lombalah berbuat yang baik, dan bertambah banyak berbuat kebajikan yang timbul dari hati yang ikhlas. Bertambah banyak pahala yang akan diterima di sisi Allah kelak, setelah semua makhluk atau ummah dikembalikan ke hadrat Allah. Di waktu itulah kelak akan dijelaskan oleh Allah apa macamnya amalan kita itu. Baik dibalas baik, buruk pun dibalas buruk, dibalas dengan seadil-adilnya. Dan bersumpahlah mereka dengan nama Allah sebenar-benar persumpahan jika datang kepada mereka suatu ayat, sungguh-sungguh mereka akan beriman. Pangkal ayat 109. Demikianlah beberapa orang pemuka kaum musyrikin di Mekah itu telah datang kepada Rasulullah SAW menerangkan bahawa mereka sungguh-sungguh mau percaya kepada apa yang beliau serukan, asal saja beliau membawakan suatu mukjizat. Kata mereka, Isa Al-Masih sudah menghidupkan orang mati. Nabi Soleh telah mengeluarkan seekor unta dari dalam batu. Maka sekarang engkau sendiri pun sebab mengaku menjadi rasul, cubalah tunjukkan kepada kami suatu ayat, iaitu satu mukjizat, iaitu cubalah jadikan bukit Safar ini menjadi emas. Sebaik bukit Safar menjadi emas, maka di waktu itu juga kami semuanya akan percaya kepada engkau. Kami bersumpah. Demikian menurut riwayat Abu Syekh dari Ibnu Jar. Menurut lanjutan riwayat ini, Nabi SAW telah menadahkan tangannya ke langit sebab percaya akan sumpah mereka. Tetapi segeralah turun Jibril memberitahunya bahawa seketika juga pertolongan itu bisa dikabulkan Allah, tetapi Nabi SAW disuruh memilih satu di antara dua, iaitu kalau permohonan itu dikabulkan oleh Allah, padahal di antara mereka masih ada yang kafir, maka semua mereka akan dimusnahkan. Atau permohonan ini tidak dikabulkan, melainkan dibiarkan dan diharapkan ada di antara mereka yang taubat, maka taubat mereka akan diterima dengan tidak perlu mengadakan mukjizat. Mendengar keterangan itu, Rasulullah SAW memilihlah yang kedua. Setelah beliau pilih yang kedua, turunlah ayat ini. Rasulullah SAW telah mengerti apa akibatnya kalau mereka mungkir. Sebab hal yang seperti itu telah kejadian pada umat Nabi Soleh. Setelah unta mukjizat itu keluar, mereka bunuh. Maka hancur lumatlah kaum Samud itu, disapu bersih oleh azab Allah. Maka hal seperti ini pun bisa kejadian pula pada kaum Quraisy. Akan ada saja kelak yang mengatakan bahawa bukit menjadi emas itu hanyalah sihir saja. Nabi akhir zaman tidak mahu umatnya hanya percaya kerana satu keganjilan. Beliau lebih suka umatnya memeluk agama dengan pengertian, sebab keingkaran dan kekufuran itu bukanlah dari lubuk jiwa, hanyalah dari hawa nafsu. Muhammad SAW memohonkan kemenangan agama yang abadi, bukan kemusnahan suatu umat. Itu sebab maka dipilihnya yang kedua. Dan bukit Safar tidak jadi menjadi emas. Sehingga jika dimisalkan bukit Safar menjadi emas, padahal bukit itu masih ada sampai sekarang, apakah yang akan kejadian dalam keadaan manusia sebagai sekarang ini? Nescaya salah satu dari dua. Pertama, bukit itu menjadi berhala dan disembahkan lagi. Kedua, bukit Safar menjadi tambah emas dan Mekah tidak lagi menjadi pusat peribadatan, tetapi tempat mencari kekayaan dan kemewahan. Katakanlah, ayat-ayat itu tidak ada, hanyalah pada sisi Allah. Katakanlah, wahai utusanku, bahwasanya yang Maha Kuasa menentukan mukjizat itu bukanlah aku dan bukan sesiapa-siapa, melainkan Allah. Kata-kata ini penuh didikan adab sopan yang tinggi.
mengajak orang menuju sepenuh perhatian kepada Allah, bukan menuntut untuk mengadakan yang ganjil-ganjil sebagai menentang kepada Rasul. Mula-mula orang-orang yang sudah beriman sendiri pun telah mengharapkan terjadi Bukit Safa menjadi emas, sebab mereka percaya kepada sumpah orang yang musyrikin itu. Lalu di ujung ayat Allah berfirman yang dihadapkan kepada orang-orang yang beriman, dan tidaklah menyadarkan kepada kamu bahawasanya ayat-ayat itu apabila datang mereka tidak juga beriman. Ujung ayat 109. Dengan ujung ayat ini diberi pengertian umat yang beriman bahawa persangkaan mereka musyrikin itu akan meneguhi sumpah mereka lalu masuk Islam setelah melihat bukit menjadi emas adalah persangkaan yang hampa belaka. Niat mereka meminta mukjizat bukanlah kerana ingin beriman, melainkan kerana hendak menguji atau menentang Nabi Muhammad SAW saja. Tentangan mereka itu adalah dari sikap jiwa, bukan daripada kejujuran. Dan akan kami perpaling-palingkan hati mereka dan pandangan-pandangan mereka sebagaimana mereka tidak beriman sejak pertama kali. Pangkal ayat 110. Lanjutan penjelasan kepada orang-orang beriman tadi bahawa musyrikin itu tidak juga akan mau percaya walaupun gunung batu menjadi emas. Kalau misalnya itu kejadian, akan berpaling-palinglah hati mereka dan pemandangan mereka, lalu mereka berbantah-bantahan lagi dan mencari dalih lagi. Misalnya mereka akan berkata, apakah ini satu sambungan sihir lagi dari Muhammad? Apakah ini bukan satu penipuan bagi kita? Apakah ini satu permainan sikap saja? Pendeknya mereka sejak bermula telah mengatur siasah buat menolak lagi mukjizat gunung emas itu kalau kejadian, sehingga mereka akan tetap saja dalam kekufuran sebagaimana pertama kali sebelum mukjizat diadakan. Dan kami biarkan mereka di dalam kesesatan itu pada kebingungan. Ujung ayat 110. Kian lama mereka dibiarkan Allah kian sesat, dan kian lama dalam kesesatan itu semua menjadi bingung, tak tentu haluan. Ya ma'uhun, kita artikan bingung atau taradud, mundur dan maju dan mundur, bagai sehesta kain sarung berputar-putar ke atas, ke sana, di sana ke di sana juga. Mundur ke belakang tidak bisa lagi, maju ke depan tak ada jalan. Dalam tafsir lama dalam bahasa Melayu Minangkabau, orang tua-tua memberi arti ya mahun itu dengan hudang hundik. Erti hudang